Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg nkauj muam hmo tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab tau rov qab los sib ntsib nyob rau lub sij hawm no thiab. Xws li lub sij hawm no kuv kuj npaj tau ib zaj nyuag lus tham coj los tham rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus tau mloog tsim ua txoj kev lom zem nyob rau saum huab saum cua los puas sis yog nyob rau hauv kuv tshooj ntawm no thiab. Yog li ntawd zaj ntawm no kuj yog ib zaj uas nyuam qhuav tshwm sim sai sai los no xwb, kuj tseem tsis tau ntev kiag li, uas yog muaj lub npe tias hnov poj ntxoog sib tham. Yog li ntawd yuav thov caw tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, vam thiab ib tsoom phooj tsoom ywg yuav tig los koom kev lom zem nrog rau kuv mus li ib pliag tom ntej no. Yog li ntawd kuv yuav muab tham xws li nram qab no. Nyob rau ntawm ib lub zos uas yog ib lub zos Hmoob, mas nyob rau nyuam qhuav tsis pes tsawg hnub dhau los no ntawd, mas sawv daws tseem cav cav hais txog tus kab mob uas phab nyaj corona covid ntawd no. Ces txawm muaj ib lub zos ntawd lawv sawv daws txawm uas tuaj mus ua tau ib lub rooj vag rau pem tim ib lub ntug zos na. Ces nyob rau ntawm lub zos ntawd mas ob tog puav leej muaj zos ib yam nkaus na, pais rau tog twg los yeej muaj zos Hmoob coob coob ib yam nkaus. Yog li ntawd cov tswv zos thiab cov neeg nyob rau hauv zos ntawd lawv thiaj li hais tias, yog li ntawd cov neeg cav kab mob thiab cav tus phab nyaj los yog tias tus kab mob uas neeg tuag awv los yog tias yawm ntxwg nyoog sau se no txaus ntshai heev lawm. Ces cia peb sib sau nyiaj coj mus ua kom tau cov rooj vag dab zov peb ob sab ntug zos ntawd, thiab tsis tas li ntawd peb tseem yuav mus xov laj kab ncig thiab, es yuav tso ib co neeg nyob rau hauv zos mus zov nyob rau nruab hnub thiab hmo ntuj ntawd, txhawm rau qhov tsis pub tib neeg mus los dhau rau peb lub zos thiaj li yuav tsis muaj kab mob sib kis. Thiab tsis tas dhau li ntawd lawm, kom tej nyuag dab ntxwg nyoog noj nyoog haus txias los kom tsis txhob los sau se tau rau hauv peb lub zos no na. Nyob rau lub zos ntawd lawv txawm sib tham thiab cov tswv zos txawm tawm lub tswv yim zoo li ntawd. Ces lawv sawv daws kuj sau nyiaj nyob rau hauv lub zos ntawd ib yim li ob peb phav tsib rau phav tej los yog tias ob peb txhiab nyiaj ntawd coj los sib koom, los yuav qaib yuav npua thiab los yuav xim khoom coj mus ua lub rooj vag, ob lub rooj vag dab zov ob sab ntug zos ntawd ntag. Ces thaum no los tau uas ob hnub tom qab ntxiv, lawv kuj mus ua tau ob lub rooj vag uas yog nyob rau ob tog zos ntawd, mas yeej muaj kev tsheb loj phua plhawv nyob rau hauv lawv lub plawv zos los mus rau tog zos tod thiab rau tog zos tod no. Yog li ntawd lawv thiaj li kom cov hluas thiab cov uas koom lom npab lawv tuaj mus zov nyob rau ob tog zos ntawd. Ub, thaum no lawv tuaj mus zov tau plaub hmo tom qab lauj, ces lawv zov nruj nruj tsis pub cov neeg dhau mus kev mus los li lawm ntag. Ces nyob rau ib hmo ntawd txawm muaj ib tug yawm uas nws twb laus tsawv lawm, hnub nyoog ntshe muaj 40 tawm xyoo lawm lauj. Ces nyob rau ntawm ib lub zos ntawd no mas, nyob rau ib lub zos twg los yog tias nyob rau ib koog tsev twg no mas, yog hais tias mus zov lub rooj vag ntawd lauj no ces sawv daws yuav tau sib faib kev mus zov los yog tias sib faib lub sij hawm mus zov, txhawm rau qhov kom txhob nkees nkees thiab txhob sab sab. Yog hais tias pab no zov nyob rau hmo no lawm lauj no ces lwm hmo yuav yog pab tod. Yog li ntawd lawv twb los mus zov tau li thaj tsam ntawm plaub hmo los yog tsib hmo ntawd lawm, nruab hnub los lawv yeej zov ib hnub tsaus ntuj. Hmo ntuj ces lawv tuaj pw li thaj tsam ntawm plaub leeg tsib leeg, ces lawv yeej kwv phom teb si tuaj mus pw zov nyob rau cov rooj vag ntawm ob tog zos ntawd. Ces muaj ib tug yawg uas yog lawv hu tias yawg Ntxoov Mas no. Yawg Ntxoov Mas yog ib tug neeg uas laus neeg lawm thiab nyob rau hauv lub zos ntawd thiab. Ces los txog rau hmo ntawd txawm txog yawg nab thib mus zov nyob rau ib tog zos ntag. Ces ob hmo ntawd yawg thiab muaj cov hluas ob peb leeg, lawv muaj li thaj tsam ntawm plaub leeg tsib leeg ntawd. Ces lawv mas yeej tuaj mus ua ib qho nyuag chaw pw nyob rau ntawm ntug kev ntawd, txhawm rau qhov pw zov, tsis pub kom cov neeg sab nraud tuaj mus tsoo tau yus lub rooj vag los mus hla dhau yus txoj kev hauv zos, nyob tsam lam muaj kab mob sib kis los ntawm cov kab mob sib kis uas yog corona covid no ntag. Ub, nyob rau hmo ntawd lauj, yawg Ntxoov Mas txawm tuaj mus zov nyob rau lub rooj vag ntawd lauj. Mas nyob rau lub rooj vag ntawd no mas lawv ua ib lub rooj vag nqeeb loj loj thaiv tag nrho txoj kev na. Ces lawv txua moj zeej txua ntaj txua riam, khi khaub hlab liab khi khaub hlab ntsuag, ntxias sawv nqeeb ntxias moj zeej tej, tej tug mas sia sev liab pes vog rau ub rau no ncig ntawm lub rooj vag sawv nqeeb ntawd. Ces lawv hu tias lub rooj vag Kem Dab no na. Ces hmo ntawd yawg Ntxoov Mas lawv txawm tuaj pw nyob rau lub sij hawm uas hmo ntuj ntawd lauj. Ces tuaj ces lawv txawm nqa phaib tuaj ntaus ntag, nqa phaib tuaj ntaus sib tham ntaus ua si nyob ntawm ntug kev ntawd. Thaum no tus kev ntawd mas lawv tuaj ua deb ntug zos thaj tsam li ntawm ib ob las kev na, lawv kuj tsis ua ze zos thiab, lawv kuj ua deb tsawv ntug zos, txhawm rau qhov kom uas cov neeg tuaj mus liaj mus teb los kom tab tom tuaj txog ntawm lub rooj vag ntawd, ces kom ncaim mus rau nram lawv tej liaj tej teb lawm, txwv tsis pub cov neeg sab nraud nkag mus rau hauv lawv lub zos xwb no na. Ces Ntxoov Mas txawm pw nyob rau hmo ntawd lauj, lawv ntaus phaib lig khua lawm ntag, thaum ntawd ntshe yuav tav li 10 moos 30 ntawd, tsaus tsaus ntuj, kab npis mas quaj nrom zaws xwb. Ces ub, tsam no lig lawm lauj. Ces yawg txawm nthe cov hluas tias, Ob, cov hluas, tsam no lig lawm ces pw na, pw tsam uas nkees nkees thiab. Tag kis kaj ntug nej yuav ntaus li cas los mas ntaus na, ntaus phaib, tso es tsaus ntuj lawm ces peb pw. Tuaj nyob rau tej lub hav zoov loj tsawv li no thiab ces nyob deb ntug zos thiab ces peb yuav tau txhob nyob lig lig. Nyob tsam lawv muaj xwm txheej tej yam dab tsi txawv txawv los peb sab sab thiab peb lim lim peb tsis hnov na. Yawg Ntxoov Mas txawm hais li ntawd rau cov hluas lauj. Ces cov hluas lawv qw ntsuag qees lawm hais tias, Ab, kav tsij ntaus phaib ua si ib pliag mas pw mas, ob hnub no nyob lawm xwb tsis muaj hauj lwm dab tsi ua lawm. Ces ib pliag zoj ces ub, cov hluas zoo nkaus li kuj nkees lawm thiab lauj. Ces lawv sawv daws txawm los pw zom zaws rau ntawm lub nyuag me nyuam tsev pheeb suab qhov chaw lawv ua tum cia los yog tias lawv ua lub me nyuam tsev pheeb suab thiab ua qhov chaw pw nyob rau ntawm ntug kev ntawd ntag. Ob, yawg Ntxoov Mas lawv pw os, lawv muaj plaub leeg tsib leeg ntawd pw lauj. Ces yawg Ntxoov Mas mas txawm pw tuaj puag tom ntug no na. Yawg yog ib tug laus neeg hnub nyoog muaj 40 tawm xyoo lawm lauj, ces yawg kuj kwv ib rab xes kas thiab. Ces muab rab xes kas coj los mus tso ze ze rau ntawm yawg ib sab, puab ntawm yawg lub hauv ncoos ntawd ib ntawd. Ces lawv sawv daws txawm los pw ua ib txaj ntawd, pua ntaub ces sawv daws pw ntawd, pw zov txoj kev no na, pw zov phab nyaj Corona no na. Ces ob, thaum no nkawd pw lauj, pw pw los txog ib tag hmo dua, thaum ntawd ntshe tav lub caij li 3 moos yuav kaj ntug lawm ntag. Ua li cas yawg twb tsaug zog, yawg twb hnov ib nyuag lwm los zoo nkaus li tseem tsis tau pom kev thiab zoo nkaus li tseem ntxov ntxov. Yawg muab yawg lub xov tooj coj los nyem saib ua li cas nyuam qhuav 3 moos tawm me ntsis xwb. Ob, zoo nkaus li kuj mob ib ce kawg nkaus lawm, laj tos pw kaj ntug es yuav rov qab los tsev kawg nkaus li. Yawg lam ua tiag rov qab pw ntxiv. Ua cas yawg nyuam qhuav pw tsaug zog looj hlias xwb hos ua li cas txawm sis hnov tham li loo li loo li loo no los na. Los tom txoj ncauj ke uas yog los lwm lub zos los mus rau hauv lawv lub zos ntag. Ces ob, yawg Ntxoov Mas hnov tham li loo li loo lauj, ua yog toog daws li ntawd. Ces yawg Ntxoov Mas txawm tsav hlo taub hau, nws yeej zoo nkaus li yeej tseem nco qab meej meej hais tias nws pw nyob rau ntawm ntug kev xwb. Ces yuav tau ua dab ntub sib sib es yog hais tias muaj tsiaj thiab muaj tej yam phem los yog tias muaj tsiaj phem thiab muaj neeg phem los, los kom yus hnov no na. Yawg Ntxoov Mas mas nws yeej tseem xav rawv li ntawd nyob rau hauv nws lub siab. Ces nws kuj ua ib tug dab ntub nyias ntsais nyob rau lub sij hawm ntawd thiab ntag. Ces txawm hnov tham li loo li loo li loo li loo no los na. Ua cas yawg tsa hlo taub hau ntsia loo rau tod lub ncauj ke uas yuav los rau hauv lawv lub rooj vag ntawd hos, ua li cas txawm pom ob tug dub muag zoog nqa ib leeg ib rhe nplooj ntawm tes thiab, tab sis mas rhe nplooj mas nws tsis muab kwv lawm. Zoo nkaus nws dam rhe nplooj ntawm tes pheej nplawm yoov do dig do dig ntawm tej nyuag qab pob tsaig los mus rau tej nyuag hauv siab. Ces los ob tug dub muag zoog zoo nkaus li ob tug me nyuam yaus tod los. Ua cas ho muaj ib tug dawb paug lawv kiag ob tug me nyuam yaus ntawd qab thiab no na. Ces lawv los peb leeg tod los ces lam cas rhais roj nruam los pij pauj pij pauj pij pauj tod los, ua cas los ze zus ze zus lub rooj vag ho. Yawg txawm hnov sib tham li loos sib tham zom zaws ntag, muaj ib niag mas txawm hais rau ob tug ntawd tias, Nev nev nev, kuv twb hais tias kom peb los lawm pob nraud los, twb kom txhob los txoj kev no, koj seb tsam no lawv tso tub rog zov tag tod lawm seb neb yuav ua cas mus dhau na. Ib niag mas txheej pheej hais li ntawd tas zog rau ob tug lauj. Ces ib niag txawm hais tias, ib niag txawm teb rau niag uas pheej hais ntawd hais tias, Nyaj lawv tsis zov lawm, nyaj yuav tsis muaj dab tsi os, nyaj lawv tsis tuaj zov. Ces ib niag tias, Ub, koj sim ntsia tod seb mas, thab ham mas pawg pes lug ncig qab kev qaum kev tod xwb peb mus tsis tau lawm. Ib niag mas txawm hais li ntawd na, tiam sis mas nws nyob tom no ntsia, uas yog Ntxoov Mas nyob tom no ntsia mas, ob tug mas dub muag zoog tod xwb, ho tsis pom tseeb hais tias yog poj niam los txiv neej. Tiam sis mas muaj ib niag txho paug lawv ob niag ntawd qab, ob niag dub dub tsaus nyo ntawd mas ua niag dawb paug txho paug ntawd ntej, nqa ob rhe nplooj dauv ntawm xub ntiag mas zoo nkaus li pheej nplawm tas zog ncig nws ob sab pob ntsag ntawd, zoo nkaus li nplawm yoov los yog nplawm dab tsi li lauj. Ces ub, sib tham sib tham ntawd los ze ze los txog ntua kiag ntawm lub rooj vag lawm ho, ua cas niag dawb paug sawv tom uas ob tug nyuag me me aiv ntawd nrab qaum txawm cia li nres loo ntawd. Ces nws txawm xyu ib nyuag suab nrov kaug no tag nrho ces nws txawm tias, Ub, peb mus tsis tau lauj. Nws txawm hais li ntawd rau ob niag uas me nyuam yaus los yog tias ob tug nyuag dub dub ntawd ntag. Ces ob tug ntawd txawm hais tias, Ab, tej zaum mus laib kawg pom, nyaj yuav tsis ua li cas yog. Ib tug txawm tham lus li ntawd rau ob niag ntawd thiab. Ces ib niag mas tas zog hnyo ob niag ntawd hais tias, Nev nev nev, kuv twb tias kom txhob los no, kom peb rov qab los pob nraud uas pas dej nraud los xwb. Neb pheej yuav pes tsawg pheej yuav los no, koj saib os, tsam no lawv tso tub rog zov txhij vog ntawd, yog peb mus mas peb yuav mag li lauj. Ib niag pheej hais li ntawd. Ub, ob niag ntawd txawm sib tham li ntawd zoj lauj, ces niag dawb dawb lawv qab ntawd txawm cia li nres teb tug hab nuv ho ntsia lub niag taub hau mas plim pliaj nploos rau pob pem uas qaum kev rau puag saum ib tsob niag ntoo. Teb tug zoo nkaus li caj dab ntxeev leeg los ua li cas, nres teb tug dawb paug txho paug, ho zoo nkaus yuav lem mus rau qhov twg mas tig tag nrho nws lub niag cev thiab tus kheej ntawd mus. Ces lawv los mus sib cam ntev loo ntawd lauj, ces ua rau yawg Ntxoov Mas ntawm no twb hnov tsis nto li lawm thiab lauj, zoo nkaus li ib ce tsaug tsaug tas zog. Vim rau qhov tias thaum ntawd nws pom cov uas sib sib tham los yog tias poj ntxoog ntawd ntshe los ze txog ntua ntawm lub rooj vag lawm, tiam sis mas lawv ho cab uas ib co ntoo thaiv thiab tsuab nplooj rau, thiab tsis tag li ntawd lawv tseem khi khaub hlab liab khaub hlab ntsuab saw nqeeb tib si. Muab cov saw nqeeb cab peb txog hauv ko taw nyob rau hauv daim npoos kev hauv no, ho tseem cab ob txoj peb txoj ncig rau saud. Tsis tag li ntawd xwb, lawv txawm khi cov khaub hlab liab khaub hlab ntsuab mas dai nplawg ntias rau, txua moj zeej txua riam huab txhib mas nplawg ntias rau thiab. Ces ua rau yawg kuj hnov tsis nto thiab lauj, ces yawg txawm cia li rov qab lem caj dab zoo mus ntsia. Yawg yeej mloog ntsoov lawv sib tham ntawd ces ua rau yawg hnov tsis nto thiab, ces yawg yeej nco ntsoov hais tias yawg tseem pw nyob rau ntawm ntug kev ntawd. Ces pab niag ntawd sib tham sib tham li ntawd lauj, ces niag txho txho txawm cia li rov qab tig mus dim dhawj no dua nrad dua lawm. Ces ob niag ntawd txawm hais tias, Ces kav liam lauj, ntshe peb yuav tau rov qab es peb txhob mus lawm, peb mus tsis laib lawm. Ob niag me me ntawd txawm sib tham li ntawd lauj. Ces pab niag ntawd txawm khij khawj khij khawj khij khawj no rov qab rau tod lawm. Ua li cas mus mus rau tod ntawm uas pab niag ntawd mus rau tom ntej ntawd ho nyob rau ntawm qaum kev ntawd saud lauj no ces muaj ib txoj nyuag kab tshis, lawv mus yug yug tshis los. Mas txoj nyuag kab tshis ntawd mas yeej du lug ntawm qaum kev ntawd rau saud lawm no na. Ces ub, pab niag ntawd peb tug ntawd txawm khij khawj khij khawj niag uas txho paug mus ua ntej ntawd txawm cia li mus khij khawj khij khawj ntawd teb tug txhav qhi zoo nkaus li niag neeg ceg tawv lauj, cas cia li mus nce rau ntawm qaum kev ntawd rau pem lawm. Ces Ntxoov Mas nti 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 zoo nkaus yawg hnov tsis nto li thiab lauj. Thaum ntawd ntshe uas poj ntxoog yeej twb muab uas lawv sawv daws mooj tag nrho lawm, tiam sis mas ntshe vim yog muaj lub rooj vag dab ntawd thaiv, lub rooj vag thaiv dab ntawd thaiv lawm, es cov niag poj ntxoog thiab cov niag dab ntawd thiaj li los tsis tau na. Ces cia li mus khij khauj khij khauj li ntawd ploj rau pem txoj niag kab tshis lawm. Ces Ntxoov Mas mam li nti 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 ces nws mam li hnov dheev los nws ib ce mas zoo nkaus li lo lev tag nrho li. Nws mam li sawv tsees los mus zaum ntua. Ob, thaum ntawd mas zoo nkaus li qab ntug ntsa ntsa ua dog ua dig xwb, zoo nkaus li uas tsaus tsaus huab thiab ces zoo nkaus li pom uas ntsa ntsa dog dig pem tim tej xwb, xam qhov twg qhov yeej tseem tsaus ntuj dub nciab lauj. Mas yawg mloog pab niag hluas ntawd no ces tus twg los tus mas qaj qaug nyos ua qaj nrov li nrov xwb. Ob, yawg tsis tau luag li lauj, yawg hnov yawg ib ce mas zoo nkaus li xob xob ho zoo nkaus li plaub hau mas yeej tsa ntsheeb tas li xwb. Yawg hnov yawg ib ce xob xob zoo nkaus li tsis tau luag kiag li. Ces pab niag ntawd yawg hnov los ces pab niag ntawd twb ploj li ntawd lauj. Ces yawg xav xav yawg, ob, nyob tsam lam muaj poj ntxoog los yog muaj tej yam dab tsi txawv txawv tej los ze tej no, ces kav liam txhob tsaug zog lawm lauj no ces yawg txawm uas sawv los zaum. Ua cas sawv los zaum ncaws nris ntawm uas lawv ko taw ntawd ho cov niag hluas mas yeej tseem pw tsaug zog qaj qaug nyos ntawd uas lawv lub me nyuam tsev pheeb suab ntawd. Ob, yawg nyob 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 thaum ntawd twb yuav kaj ntug lawm, ua li cas rov qab uas tsaug zog ncaws nris ncaws nris, tiam sis mas yawg yeej tsis pw lawm, yawg zaum khooj ywb xwb. Ua li cas yawg ua yog toog kiag thiab, ib tug txawm siv los kiag pem zos los ntag, ho tsis yog los tog nraud los lauj. Tuaj loo pem zos tuaj tuaj teb tug txhos paug tuaj mus ntag. Ua cas kij klauj kij klauj kij klauj zoo nkaus li caij tus nees uas caij ib tug txiv sam nees ntag. Tiam sis mas ua li cas tuaj txog ntua rau ntawm lawv lub ntug tsev pheeb suab ntawd ho ua li cas yog ib tug neeg, ib tug yawm thaub txhos paug ntawd. Yawg twb ntsia tsis pom tseeb hais tias yog uas tus txiv neej los yog tus poj niam, cia li sawv teb tug dawb paug ntawm lawv lub tsev pheeb suab tom ntej. Ces nws txawm hais rau uas Ntxoov Mas hais tias, Ob, nej tuaj thaiv kev dab tsi li no? Nej tuaj thaiv kev li no ua rau peb uas mus liaj mus teb thiab peb mus nrhiav noj nrhiav haus peb mus tsis tau. Es thov nej tshem nej lub rooj vag no thiab peb thiaj li yuav mus liaj mus teb thiab peb thiaj li mus nrhiav noj nrhiav haus tau. Es ua li cas nej ho pheej tuaj thaiv peb txoj kev? Txawm hais li ntawd rau Ntxoov Mas lauj. Ces Ntxoov Mas hais rau nws hais tias, Ub, ob hnub no mas lub teb lub chaw lawv cav nroo nrooj na, mus muab kab mob tas zog. Yog li ntawd peb lub zos thiaj li tau tuaj uas xov lub rooj vag no thaiv kab mob, thiab thaiv uas cov neeg phem tsis pub nkag los rau hauv zos. Txawm hais li ntawd rau niag txhos paug uas sawv teb tug txhos paug ntawm uas hauv plawv kev na, lawv pw kiag ntawm uas ntug kev sab pem xwb, mas nyob rau ntawm ncua kev ntawd lauj no ces kuj tsis ntxhab npaum li cas thiab. Ces lawv txawm mus uas ua chaw pw rau pem qaum kev sab pem zog me me. Ces niag ntawd txawm hais rau Ntxoov Mas hais tias, Kav tsij daws nej lub rooj vag tawm, es peb cov neeg nyob rau pem toj pem peb yuav tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus thiab peb yuav tuaj mus liaj mus teb. Es yog nej thaiv peb txoj kev lawm ces peb tsis tau kev tuaj mus nram liaj nram teb lawm. Es nej cia li tshem sai sai na. No ces Ntxoov Mas txawm hais tias, Ub, qhov no mas tej zaum kuv yuav tshem tsis laib rau nej. Yog hais tias nej yuav kom tshem no ces nej mus hais cov tswv zej tswv zos na, qhov no yog lawv txib peb tuaj zov xwb ces tej zaum peb yuav tshem tsis tau rau nej. Yog leej twg yuav mus lauj no ces tos ob peb hnub seb lawv puas tso kev li cas, nej yuav mus nej mam mus na. Ntxoov Mas txawm hais li ntawd rau niag txhos paug ntawd. Niag ntawd txawm hais tias, Tsis tau li, nej kav tsij tshem xwb es peb yuav tuaj mus na. Txawm hais li ntawd lauj. Ces sib cav sib cav li ntawd na has cas Ntxoov Mas hnov dheev los txog ntua, ub, lub ntuj twb qab ntug twb ntsa daj daj lawm, tiam sis mas tseem tsis tau pom kev zoo npaum cas thiab. Qab ntug ntsa daj daj pem tim npoo ntuj tuaj. Ces Ntxoov Mas hnov dheev los na has, ub, zoo nkaus li ib ce mas xob xob tas zog ho zoo nkaus li txias zias xwb. Ces Ntxoov Mas txawm xav zoj, Ob, txoj kev no ntshe yog muaj tej yam dab tsi tsiaj phem tej taug kev os. Ntxoov Mas txawm xav li ntawd. Ces Ntxoov Mas txawm tsa cov hluas tias, Cov hluas, kaj ntug lawm es sawv, sawv los sib tham ua si ib pliag saum no tso, peb yuav mus tsev lauj, peb yuav mus npaj tshais noj tej. Ces cov hluas sib tw ncab zom zaws, tseem ntxov mus no kav tsij pw, thaum twg hnub tawm peb mam sawv. Lim lim thiab sab sab li. Cov hluas rov qab ncab ncab pw lawm, ua rau Ntxoov Mas tsis tau luag li lauj. Thaum ntawd cov hluas rov qab tsaug zog zom zaws tag lawm. Ntxoov Mas xav xav, Ntxoov Mas rov qab qhau cev pw lawm. Lam qhau cev pw xwb lub siab thiab lub pob ntseg mas mloog ntsoov rau ob txog ncauj ke ntawd, seb puas hnov dab tsi ua suab sab los xwb. Rau qhov tias ua cas yawg lam cia li ua yog toog daws cuag li yog tiag tiag nyob rau ncua sij hawm ntawd li. Ces lub sij hawm ntawd mas ntshe uas tus txhos paub uas tuaj pem zos tuaj ces ntshe twb tsis tau dhau mus qhov twg, ntshe tseem nyob ze ze ntawm lawv ntawd. Rau qhov tias yawg mas yeej hnov ib ce mas ib sij xob ib lwm tuaj mus saud, ib sij xob ib lwm tuaj mus rau saum taub hau no na. Mas ua rau yawg xob ib ce kawg nkaus li, ces yawg cia li lam kauv pam rov qab nrog cov niag hluas sib txeeb kauv pam pw lauj. Ces sawv daws sib txeeb kauv pam li ntawd ces lam pw thiab pw ib nyuag pliag zoj ces me noog ntxiag tshau, me ras raum quaj zom zaws lawm ntag, kab noog quaj nroo nrooj. Yawg thiaj mam li rov qab txhib sim lawv cov hluas tias kom sawv los zaum sib tham kom nquag, tso lawv yuav los tsev lub ntuj twb yuav kaj lawm no ces lawv thiaj li sawv los zaum sib tham ua si. Nyob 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 lub ntuj twb kaj huv huv pom kev huv lawm. Lub hnub tawm tuaj lawm lauj, qab ntug daj rhuv, lub hnub twb pib yuav tawm tim moos ntuj lawm. Ces Ntxoov Mas mam li hais rau cov hluas tias nej ob peb leeg nyob no tso peb mus lawm, peb mus ua tshais noj thiab peb mus ua tshais tuaj rau nej noj. Tso ib pliag cov uas yuav tuaj zov nruab hnub ntawd tuaj txog no ces peb mam muab zaub mov rau lawv nqa tuaj, es yog lawv tuaj txog no ces nej mam los nawb. Ntxoov Mas txawm hais li ntawd rau ob peb tug hluas nyob rau ntawm lub rooj vag. Ces lawv sawv daws txawm cia li los tsev lawm ces tseg ob leeg los yog tias peb leeg ntawd zov lub rooj vag nyob rau thaum sawv ntxov ntawd xwb. Ces dhau li ntawd los ces Ntxoov Mas kuj uas ntshai kawg nkaus nyob rau ntawm lub rooj vag dab ntawd. Ces txog thib uas Ntxoov Mas yuav kom Ntxoov Mas rov qab mus zov nyob rau lub rooj vag ntawd lauj no ces Ntxoov Mas tsis kam mus lawm lauj. Rau qhov tias yawg mus nyob rau hmo ntawd muaj tej yam txawv txawv thiab txaus txaus ntshai ua rau yawg kuj muaj kev xob ib ce kawg nkaus li. Ces yog li ntawd thaum twg uas txog yawg thib mus zov lauj no mas yawg xum ntiav nyiaj rau lwm tus mus zov lawm. Ces yog li ntawd zaj uas xwm txheej uas yog nyuam qhuav tshwm sim los tau ob peb hnub dhau los no ntawd, ces nws tsuas yog muaj xws li uas kuv tau tham dhau los no xwb. Es vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj tsoom ywg yuav caum mloog kev lom zem ua ntu zus nyob rau hauv kuv tshooj ntawm no thiab. Es yog li ntawd zoo siab thiab ua tsaug ntau rau nej ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus uas caum los yog tias koom nrog rau kuv txoj kev tham los ua ntu zus. Yog li ntawd, peb mam li ho sib cog soj qab mus mloog nyob rau zaj lus tham nyob rau txuas ntxiv tom ntej mog ib tsoom phooj ywg zoo. Ua tsaug ntau.